Sukkatsilerpoq. Sukkatserujussuarluni. 8020 internet maanna Narsami, Maniitsumi Sisimiunilu pisiassaalerpoq. Tusass! Aap, ungasinngitsunnguakkut ataatsimoorluta qulingiluat nukappissat SAK aamma Akuleriit tre-nngorniullu bronzeniunnerat aallartissaaq. Tassa ippassaq unamminermi aatsaat aalajangiiffigineqarpoq kikkut tre-nngorniutissanersut, kikkullu finalemi peqataassanersut, Nuuk imaluunniit SAK, tassa SAK-kkut Nuullu unamminerminni isertitatigut naligiinnikuugamik taavalu målit nikingassutaasut apeqqutaasussanngornikuullutik ippassarlu unamminerit naammassimmata Nuuk nikingassutsimigut annikinnerulaartumik inissikkami, tassa -5. Taavalu SAK-miut -7. Taamaattumik SAK-miut maannakkut tre-nngorniunnissaat tassunga inissippoq. Inissinnikuuvoq taavalu Nuuk finalertussanngornikuulluni. Tassa SAK-miut pingasunnguummat siullermeerlutik unamminerminni GSS-ermiunut ajorsangaatsiarnikuunertik taamaalilluni tassa taamatut inissisimaffigilerpaat. Tassa timersorneq taamaappoq. Naammassigaangami inissiffissamik inissittarpoq. Tassalu unamminermi uani SAK-miut unammisorissavaat nummer 1, Angutitsiaq Berthelsen, nummer 2, Paul Bornhus, nummer 4, Marius Mik Ludvigsen, nummer 5, Minik Lennart Petersen, nummer 7, Miuk Johansen, nummer 8, Miki Christiansen, nummer 9, Otto Fleischer, nummer 10, Karl Christian Johansen, nummer 11, Suluk Efraimsen, nummer 12, Hans Otto Biilmann, nummer 15, Salik Jensen, nummer 17, Qillaq Kleist, nummer 21, Isak Motzfeldt Skovgaard, nummer 24, Sergius Hansen. SAK-mi sungiusaasuuvoq Inuuteq Silassen Dahl, ikiortigalugu Felix Silassen Dahl, Aqqaluk Silassen aamma Chris Heilmann. Akuleriinni unammisuussapput Special nummer 1, Ian Kreutzmann, nummer 2, Sebastian Kleist, nummer 3, Theo Mikike, nummer 4, Ilannguaq A. Jensen, nummer 11, Inuk Berthelsen, nummer 10, Inuk Berthelsen, nummer 11, William Sigurdsen, nummer 14, Kai Peter Bommerstedt, nummer 15, Malik Skifte, nummer 16, Norsaq Kortsen, nummer 17, Vitalius Lennert, nummer 18, Tasi Petsen, nummer 20, Anguteraq Heinrich. Akuleriinni sungiusaasuuvoq Angutimmaaq Kreutzmann, ikiortigalugu Aqqaluk Sandgreen. Maannakkut Akuleriinni unammisussat aarnerarput. Tassa aamma nuannaralugu immaqa aallartinnginneq eqqaasinnaavarput. Akuleriinni peqataasut tassa nummer 2 Sebastian Kleist aamma 16 Norsaq Kortsen. Maani angut, taakkua angutaat maani SAK-mi aamma unammisartorinikuugatsigit, taamaattumik ippassaq dommerboardimiittortatta sanileriittut aperivaat Kina angusisarnerua. Asu tamarmik nappaapallapput. Aappaa taava pippiva uanga nappaaqqaarpunga. Ilaanartut angusisarusutut uanga nappaaqqaarpunga, aappaa taava pippiva. Tassa Sebastian Kleist, Christian Henrik Kleistip naalukkuerneruaat taavalu nummer 16, Norsaq Kortsen, Anders Kortsenip angeralugu. Neriuppugut una unammineq aamma nuannersumik ingerlakkumaaraat. Tamarmik ajugaarujussuseqarlutik unamminissaat qularnanngilaq. Inissinniunnerummat kingullerpaaq. Unammiussat piareerpata unammineq aallartissaaq. Akuleriit aallartitseqqaassapput, dommeri siggeriarpat. Aap, aammalumi unammineq aallarnerlugu dommeri siggarput. Akuleriinni nummer 16, Norsaq Kortsen, qeqqani tuniorasuuvoq. Vitalius Lennert periarfissarsioraluarpoq, kisiannili assersorneqarmat. Vitalius Lennert, Norsaq Kortsen isertitsigaluarpoq, SAK-miulli assersorneqarpoq. Målmandillu annallu. SAK periarfissarsiorpoq, nummer 10, Karl Christian Johansen. Qeqqani tuniorasuulluni aqqutisuuvoq. Karl Christian Fløjimut, Otto Fleischer, Karl Christian Johansen, Paul Bornhus, Suluk Efraimsen, Paul Bornhus, tunniuteriakkanik CC-mut, Paulip iluatsinngitsooraa. Akuleriit saassusseriasaarput, nummer 4, Ilannguaq A. Jensen, isertitsilluni. Taamaalilluni Akuleriit ataaseqarput. CC periarfissarsiorluni assersorneqaraluarluni tamiarnermini iluatsippaa. Taamaalilluni isertitaa siulleq SAK-miut isertillugu. Akuleriit periarfissarsiorput, Vitalius Lennert, Norsaq Kortsen, Ilannguaq A. Jensen, Vitalius, Ilannguaq. Tunniuteriakkani iluatsinngitsoorpaa. Aatsaat aamma SAK-miut Marius Fleischerip tunniuteriakkani paunangaatsiaq. Tunniuteriarnerani qilaavanut attuuttoormat. Akuleriit maannakkut arsaq tiguaat. Ala. Aap. Ilannguaq Jensenip Siasi Isatsenimut tunniuteriaraa. Siasip iluatsinngitsooraa, SAK-kormiut maannakkut arsaq tiguaat, periarfissarsiorput målimik ataatsimik siuallassinnaanerminnut. CC qeqqani aqutsisuuvoq. Paul Bornhus periarfissarsiorpoq, Suluk Efraimsen. Stregimut tunniuteriaraa, tunniuppaami taavalu Qillaq Kleist appakaanniarsarisoq. Nummer 16, Norsaq Kortsen, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Paul Bornhus. Ai. Karl Christian Johansen isertitseraluarpoq stolpe eqquinnarlugu. Maannakkullu Akuleriit periarfissarsiulerput. Norsaq Kortsen suli qeqqani. Akuleriinni aqutsisuulluni tunioraasuuvoq. Vitalius Lennert, Norsaq Kortsen. Inuk imaluunniit Ilannguaq A. Jensen. Aap, Vitalius Lennert. Qattattu iserteriakkani isertippaa. Issiallariarluni. SAK-kormiut saassussipput. Målimiittuata Otto Fleischer iserteriakkani isertippaa, taamaalilluni unammisut naligiilerput. Tamarmik marlunnik isertitaqarlutik. Akuleriit periarfissarsiorput. Joe Mikiki. Norsaq Kortsen, nummer 16, isertitseriaraluarpoq, kisiannili målit uniorlugit. SAK-kormiut maannakkut periarfissarsiulerput. Målimik ataatsimik siuallaqqissinnaanngornerminnut. Aap. Qillaq Kleist isertitseriaraluarpoq, målmandilli annaappaa. Akuleriit maannakkut periarfissarsiorput. Ilannguaq A. Jensen, Norsaq Kortsen, Vitalius Lennert maannakkut tunioraarput. Aammalu Joe Mikiki. Vitalius Lennert periarfissarsiorpoq. Aammalumi pulaniarnini iluatsillugu. Isertitami. Aappassaa isertippaalu. Iligiit pingasoraarput. SAK periarfissarsiorpoq. Suluk, Paul Bornhus. Aap, Paul Bornhusip iserteriakkani iluatsippaa, isertitani siulleq isertillugu. Unammisullu naligiilerput 3-3. Iligiit periarfissarsiornertik ingerlappaat. Vitalius Lennert, Ilannguaq A. Jensen. Vitalius Lennert iserterialerpoq. Aap, aammalu stolpiinnarluni utersaartoq. Nummer 18-ip, Jesse Isaksenip tigullugu iserteriakkani isertippaa. Taamaalilluni målimik ataatsimik siuarsimalerput. Aap, SAK-mi nummer 17, Aimit Tartuat, Qillaq Kleist isertitseriarnermini iluatsitsivoq. Taamaalilluni isertitani siulleq isertippaa. Unammisut naligiilerput 4-4. Akuleriit periarfissarsiornertik ingerlappaat. Vitalius Lennert, Ilannguaq A. Jensen. Vitalius Lennert periarfissarsiorpoq. Appakaatilerpoq aammalumi appakaakkaluarpoq iserteriarlunilu, kisiannili målit qulaasungarlugit. SAK-kormiut maannakkut Arsaq aallartippaat. Suluk Efraimsen, Karl Christian Johansen, qeqqata tungaani tuniorarisuulluni aqutsisuuvoq. Paul Bornhus. CC, Suluk Efraimsen. Karl Christian isertitseriaraluarpoq, kisiannili aamma stolpiinnarluni utersaartoq. Nigiinni arsaq tiguneqarpoq. Maannakkut tassa Iligiinni nummer 3, Joe Mikiki, stregimut inissippoq. Kiisa tungaani tunioraapput Ilannguaq Ariansen, Norsaq Kortsen, Vitalius Lennert. Ilannguaq Ariansen, Vitalius Lennert, periarfissarsiorpoq Ilannguaq Ariansenimut, kisiannili Paul Bornhus assersuilluarpoq. Maannakkut Vitalius Lennert akuleriinni qeqqanut inissinneqarpoq. Qutsunngorluni tunioralugu Anders Kortsen. Lingajaippunga Norsaq Kortsen periarfissarsiorpoq. Periarfissarsiortoq. Mianersoqqussummik SAK-miuni nummer 4, Marius Ludvigsen. Sungaartumik nittaavigineqarpoq. Norsaq Kortsen isertitseriaraluarpoq, kisianni SAK-miuni assersorneqarluni. Norsaq Vitalius Lennert periarfissarsiorpoq, aammalu isertitseriaraluarnini iluatsinnagu måli saneqqutiinnarlugit. SAK-miut målimiittuata Qillaq Kleist siuartoq tuneriaraluarpaa, kisiannili iluatsinnagu aammalu SAK-miut maannakkut arsaq tiguaat. Ai. Paul Bornhus CC-mut tunniuteriaraa. Vitalius Lennertip tigoriasaarpaa. Taamaalillunilu isertitseriarnermini isertitsilluni. Isertitami pingajussaa isertikkaalu. Akuleriit maannakkut målimik ataatsimik siuarsimalerput. Suluk Efraimsen, Paul Bornhus, Suluk Efraimsen periarfissarsiorpoq. Aammalu periarfissarsiortoq. Nummer 17, Vitalius Lennertimit. Taatun puneqarmat Vitalius Lennert sungaartumik nittaavigineqarpoq. SAK-miut suli periarfissarsiorput. CC. Målimut. Minik Lennert Petersen isertinneqarsimasoq isertitseriaraluarpoq, kisiannili aamma stolpiinnarluni arsaq utersaartoq. Akuleriinni tiguneqarpoq maannakkullu Akuleriit målinik marlunnik siuarsinnaanerminut periarfissarsiorlutik arsaq ingerlappaat. Nummer 4, Ilannguaq A. Jensen. Bakkimi iserpoq taavalu qeqqani Norsaq Kortsen. Tunioraasut inissisimavoq Vitalius Lennert. Ilannguaq A. Jensen, Vitalius Lennert, Norsaq Kortsen. Ilannguaq aasiit, Vitalius Lennert, pisiallalluni iserteriakkani iluatsippaa isertitsillugulu. Taamaalilluni Iligiit målinik marlunnik siuarsimalerput, illuatungaani SAK-miuni nummer 2, Paul Bornhus. Aatsisimarmini isertitseriakkani iluatsippaa. Taamaalilluni isertitami aappassaa isertippaalu måli nikingassutaasut ataasiinnanngorpoq SAK tallimaqarluni. Akuleriit arfinilaaqqasut. Akuleriit periarfissarsiorput. Ilannguaq A. Jensen, Norsaq Kortsen, Vitalius Lennert. Norsaq Kortsen periarfissarsiorpoq, appakaakkaluarpoq. Tommy iserteriarlugulu kisianni målmandip annaappaa utersaartoq SAK-miut tiguaat. Maannakkut CC anillatsinneqarpoq, qeqqanullu inissinneqarluni Otto Fleischer. Suluk Efraimsen, Otto Fleischer. Periarfissarsiorpoq. Fløjimut Minik Lennert Petersen. Otto Fleischer iserteriaraluarpaa kisiannili stop eqqormagu. arsaanivoq, maannakkullu Akuleriit arsamik ingerlatsilerput. Isertinneqarpoq nummer 3, Joe Mikiki, Raimullu inissilluni. Silataani Norsaq Kortsen, suli tunioraasullinni aqutsisuuvoq. Ilannguaq A. Jensen, Vitalius Lennert, Norsaq Kortsen, periarfissarsiorput. Vitalius Lennert, tusarnermisut tussiallaariarluni isertitseriaraluarpoq, kisianni målit qulaatiinnarlugit. Otto Fleischer periarfissarsiorpoq. Stregimut. Aap, stregimiittup nummer 17, Peter Kleist, iserteriakkani iluatsippaa, taamaalillunilu SAK arfinilaarutsippaa. Unammisut naligiissilerlugit. Akuleriinni nummer 11, William Sigurdsen. Fløjimisinneqarpoq. Ilannguaq A. Jensen, Norsaq Kortsen, Vitalius Lennert, Norsaq Kortsen, Ilannguaq A. Jensen, Vitalius Lennert, uterteqqillugu imaattumut, Ilannguamut, Ilannguaq fløjimut. Yes, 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 Satsenimut tunniukkaluarpaa, kisianni isertitseriarnini iluatsinnagu, maannakkut SAK arsamik ingerlatsilerpoq, aammalu isertinneqarpoq nummer 21, Isak Motzfeldt Skovgaard. Fløjimut inissilluni. Paul Bornhus. Qeqqani aqutsisunngorpoq. Marius Kleist, Marius ila Otto Fleischer. Aap, Suluk. Isertitseriaraluarpoq kisiannili målit uniutallalaarlugit. Norsaq. Qeqqani ingerlatsisoralugu. Iligiit periarfissarsiorput. Nummer 10, Inuk Berthelsen, isertinneqarsimavoq, bakkimut inissinneqarluni. Vitalius Lennert periarfissarsiorpoq, aammalumi appakaalluni. Taamaalilluni isertitami tallimassaa isertikkaalu. Iligiit arfineq-marloqarput, SAK arfinileqaqqasoq. Periarfissarsiorput Suluk Efraimsen, Paul Bornhus, Marius samt Otto Fleischer. Otto Fleischer periarfissarsiorpoq. Appakaallunilu aammalumi iserteriaraluarpaa kisianni arlaatigut tigummineqarsimammat. Nummer 18, Sasi Satsen, mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq, taamaalillutillu aamma SAK-kormiut strafferlutik isertitseriassapput. Nummer 9, Otto Fleischer. Aammalu isertippaa. Taamaalillutik unammisut naligiilerput. 7-7. Nummer 3, Joe Mikiki, isertinneqarpoq stregimullu inisseqqinneqarluni. Inuk Berthelsen, Norsaq Kortsen, Vitalius Lennert, Norsaq Kortsen, Inuk Berthelsen, imminnut tunioraterusaarput, periarfissarsiorput, Norsaq Kortsen. Avataani isertitseriaraluarpoq kisiannili SAK-kormiuni assersorneqarmat. Maannakkut SAK saassusseriasaarpoq. Otto Fleischer isertitseriaraluarpoq sakkukitsumik kisiannili målmandimut ajornartorsiutaanani. Immaqa sakkortunerusumik iserteriarsimasuuniuk iluatsinnerusimassagaluarpaa. Ja, tassa. Taamatut isertitseriarpoq. Sakkukitsumik. Inuk Berthelsen, Norsaq Kortsen. Joe Mikiki, Vitalius Lennert. Periarfissarsiorpoq, aammalu SAK-kormiuni assersorneqarluni. Vitalius Lennert, qeqqanut inissippoq. Norsaq Kortsen. Periarfissarsiorpoq. Aammalu isertitseriaraluarpoq. Vitalius Lennertillu tigullugu isertitseriaraluarpaa aamma. Kisiannili målit uniutallalaarlugit. SAK-kormiut saassussipput aammalumi. Qillaq Kleistip målmandi qulaallugu iserteriakkani stolpimut arsartut Tuttorlu isinngitsoorpoq. Taamaalilluni Akuleriit maannakkut periarfissarsiulerput målimik ataatsimik siuarnissaminnut. Qeqqaniippoq Norsaq Kortsen, nummer 16. Bakkimiillutik Inuk Berthelsen aamma Vitsalius Lennert. Stregimiilluni Tio Mikiki. Vitsalius Lennert periarfissarsiorpoq appakaanniarsaralunilu. Kisiannili assersorneqarpoq. Akuleriit. Maannakkut periarfissarsiorput. Norsaq Vitsalius Lennert pisseriarluni isertitseriaraluarpoq kisianni målit qulaatiinnarlugit. Sivitsuerutilerpoq tamarmik isertitsinnginnerat. Måli naligiipput 7-7. Massakkut SAK-kormiut periarfissarsiorput. Paul Bornhus iluatsitsinngitsoorpoq appakaanniarnermini arsaq qitaagamiuk. Maannakkullu Akuleriit isertitsinnissaminnut piareersarlutik aallartipput. Norsaq anillatsinneqarpoq, isertinneqarluni Ilannguaq A. Jensen. Inuk Berthelsen qeqqani tunioraasunngorpoq. Inuk Berthelsen, Ilannguaq A. Jensen. Arsaq tunnginnersortorlugu. Aammalu SAK-kormiut. Minik Lennartip, Lennart Petersenip tigugaluarlugu arsaq iliminut tunniussaa iluatsinngitsooraat. Akuleriit maannakkut periarfissarsiulerput. Ila soorluuna isertitsinnginnerat minutsit tallimat missaanniittoq naligiivissorput imminnut unamminerat. Aap, Vitsalius Lennert isertitseriarnini iluatsippaa. Isertitami arfinilissaa isertikkaalu. Akuleriit arfineq-pingasoqarput. SAK-kormiut periarfissarsiorput. Otto Berthelsenip, Otto Berthelsen, Otto Fleischerip. Tunniuteriaraluaraa iluatsinngitsoorngajakkaluaraa kisiannili iligiinnit tigummineqarsimammat SAK-kormiut arsaq tigoqqippaat. Aap! Stregimut. Isak Moses Koko periasaartoq tunineqarpoq. Iserteriakkanilu isertillugu. Taamaalilluni unammisut naligeeqqilerput. Inuk Berthelsen maannakkut qeqqani aqutsisuuvoq. Inuk Berthelsen aamma kisianni kataariakkaluarpaa kisiannili suluup isikkamini attormagu. Inuk Berthelsen suli qeqqani tunioraasoq, Ilannguaq A. Jensen isertitseriaraluarpoq. Kisiannili målit saneqqutiinnarlugit. Maannakkut SAK periarfissarsiulerpoq. Paul Bornhus. Stregimut tunniuteriarpaa aammalu. Imaattunngitsoorlugu. Otto Berthelsen. Otto Fleischerip iliminut Isak Moses Kokomut tunniuteriaraa. Iligiinnit arsaq tigoriasaarneqarpoq. Taamaalilluni aamma maannakkut team timeout iligiinnut. Akuleriit timeouternerat naammassimmat maannakkut dommerit siggarnissaat utaqqineqarpoq. Allartigassat allartilaanngualaarlugit. Aap, unammineq aallarteqqinneqarpoq, minutsit 21 sinnilaarlugit. Immikkoortup siulleq ingerlareersimalerpoq. Maannakkullu Akuleriit periarfissarsiorput. Inuk Berthelsen isertitseriaraluarpoq, kisiannili iluatsinnagu taarpiinnarlugu. Maannakkut SAK-kormiut periarfissarsiorput, Paul Bornhus. Stregimut, Qillaq Kleist isertitseriarpoq, målmandi qulaasuarlugu. Isertikkaalu isertitami pingajussaat. SAK-kormiut målimik ataatsimik siuarsimalerput. Paarlaat Akuleriinni paarlaattoqarnerani paarlaannerluartoqarsimarpasimmat. Nummer 3, Joe Mikiki, minutsinni marlunni anisinneqarpoq. Tassa paarlaannerminni suli anillanngitsoq isersimarpasikkami. Taamaalilluni minutsit marlunnik naleqartoortippaat. Taamaakkaluartoq Iligiit periarfissarsiorput, maannakkullu iserpoq nummer 16, Norsaq Kortsen. Aap, målmandi anillatsillugu Iligiit. Arfinillit isersimatileraluarpaat taavali kisianni utertinnerani. Målmandi. Målinukariasaarnerminik Isak Motzfeldt Skovgaard isertitseriaraluartoq annaappaa torrallaavillugu. Kisianni maannakkut Akuleriit tallimaannaagaluarlutik imaluunniit maannakkut aamma målmandi anillatsillugu arfiniliullutik maannakkut periarfissarsiorput. Vitalius Lennert. Ilannguaq A. Jensen periarfissarsiorpoq aammalu iserteriakkani iluatsippaa. Ilannguaq A. Jensen. Taamaalilluni naligiilerput. SAK saassusseriasaarnermini nummer 17, Qillaq Kleist, isertitami sisamassaa isertikkaalu målimik ataatsimik siuarsimalerput. Akuleriit målmandertik anillatsikkallarpaat, taamaalillutik isersimasut arfininngoqqillutik. Inuk Berthelsen, Vitalius Lennert, Inuk Berthelsen periarfissarsiorpoq. Aammali arsaq kataagaluarpaa kisianni tigummineqarmat. Vitalius Lennert, Inuk Berthelsen, Ilannguaq A. Jensen, Inuk Berthelsen. Periarfissarsiorpoq aammalumi isertillugu. Inuk Berthelsen isertitami siulleq isertikkaa, målit naligiilerput. Tuatungaani SAK-kormiut saassussinerminni målit inuttaqanngitsut isertitseriarnerminni iluatsippaat. Kleist, Kleist, SAK-mi. Maannakkut periarfissarsiorput. Aap. Tamakkersimapput. Ai! Isak Motzfeldt Skovgaard isertitseriartoq. Ian Kreutzmannip torrallallugu annaappaa. Taamaakkaluartoq SAK-kormiut saassussinertigiartuinnartakkamikku. Maaniittumut nummer 17, Peter Kleist, arfinilissaanik isertitsisoq. Målinik marlunnik siuarsimalerput. SAK-kormiut 12-10. Maannakkut Norsaq Kortsen qeqqani. Tunniussisutut aqutsisuulerpoq aammalu tunniuteriakkani Vitalius Lennertimut. arsaq sapangittuusigamiuk taamaalilluni uniulaarlugu tunniuteriarnerani arsaq anivoq. SAK-miut arsaq tigummivaat. Qeqqaniippoq Otto Reiser. Suluk Efraimsen, Paul Bornhus periarfissarsiorpoq. Otto Reiser aammalu Otto Reiser. Tassa Otto unammigaangamik, unamminerit tamaasa skruerlugu isertitseriakkani isertittarpai, taamalu massakkut taamaasivoq. Isertitami pingajussaat skruerlugu isertippaa. Taamaalilluni SAK-miut målit pingasunik siuarsimalerput, 13-10. Minutsit pingasuiunnaarput immikkoortup siulliup naammassinissaanut. Ilannguaq A. Jensen, Vitalius Lennert, Ilannguaq A. Jensen periarfissarsiorpoq. Ilannguaq A. Jensen, Vitalius Lennert periarfissarsiorpoq, kisiannili pissutigalugu isertitseriarnini iluatsinngitsoorpaa, måli qulaatiinnarlugit. Aamma SAK-miut målinik sisamanik siuarsinnaanerminnut periarfissartik. Periarfissarsiornertik ingerlatilerpaat. Qeqqaniippoq Otto Fleischer. Suluk Efraimsen. Otto Fleischer periarfissarsiorpoq. Stregimut. Qillaq Kleist. Målmandi qulaasungarlugu. Iserteriakkani iluatsippaa, taamaalilluni isertitami arfineq-aappassaat isertikkaalu SAK målinik sisamanik siuarsimalerpoq. 14-10. Akuleriinni Norsaq Kortsen qeqqani tuneraasutut qutisuuvoq. Norsaq Kortsen, Vitalius Lennert, Ilannguaq A. Jensen periarfissarsiorpoq. Appakaannialersoq assersorneqarmat sitarneq qimmuunneqaqqusaanngitsoq immaaralugu Suluk Efraimsenip. Aamma suli Akuleriit straffertussanngorput, nummer 17, Vitalius Lennert. Aammalu iserteriakkani stolpiinnarpaa. Aamma isersaartoq SAK-miut tiguaat. Maannakkut målinik tallimanik siuarsinnaanerminnut periarfissartik qanormita atussavaat. Iluatsissanerlugu Suluk Efraimsen, Otto Fleischer, Paul Bornhus, Otto Berthelsen, Elias, ilaannikkut nalunngisakka atii muttuungaittoorpaakkit. Aap, fløjimut, Paul Bornhus, stregimut, Suluk Efraimsen iserteriakkani iluatsippaa, taamaalillunilu isertitani siulleq isertippaa, SAK 15-eraartillugu. 15-10. Aap, Norsaq Kortsenip Vitalius Lennertimit tunniuteriaraa Otto Fleischerip sassarsinerasaarlugu tiguaa. Aammalu saassussinermini iserteriakkani isertippaa, taamaalilluni isertitami isertikkaa, SAK 16-eraarpoq. Målinik arfinilinnik siuarsimalerluni. Qeqqanut inissippoq nummer 17 Vitalius Lennert. Aammalu nummer 11 William Sigurdsen. Appakaanniarnermini iluatsippaa. Taamaalilluni isertitani siulleq isertikkaalu. Iligiit. Imaak Akuleriit aqqanileраarput. SAK-miut maannakkut periarfissarsiorput Marius Fleischer. Marius Otto Fleischer, aammalu Suluk Efraimsen. Paul Bornhus. Otto Fleischer, Qillaq Kleist. Paul Bornhus periarfissarsiorpoq. Suluk Efraimsenimut appakaangaluarpormi Suluk, kisianni iserteriakkani iluatsinnagu målmandip annaappaa. Maannakkullu Akuleriit nummer 10 Inuk Berthelsenip Siasi Sachsen tuneriaraluarpaa, kisianni Siasip iluatsinnagu. Maannakkullu tassa unamminerup immikkoortua siulleq naammassivoq, SAK 16-eraaqqavoq, Akuleriit aqqaneq-marlugaaqqasut. Unamminerup ingerlanerani minutserpaalussuit målertoqanngereersoq piffissami kingullertigut Maannakkut piffissap immikkoortitulli naammassinerani målit nikingassutaasut sisamaapput. Ukua unammisut unamminerat naammasseriarpat tassa finalit aallartittussaapput, tassani nivissat siulliusussaapput pingasoqeqqanut SAK aamma GSS. Sukkatsilerpoq. Sukkatserujussuarluni. 24 internet maanna Narsami, Maniitsumi Sisimiunilu pisiassaalerpoq. Tusass! Sukkatsilerpoq. Sukkatserujussuarluni. 24 internet maanna Narsami, Maniitsumi Sisimiunilu pisiassaalerpoq. Tusass! Aap, ungasinngitsunnguakkut nukappissani nummer 3-nngornerlu bronzenniunneq aallarteqqinneqassaaq. SAK aamma Akuleriit unammisuupput. Inissinniulluni unamminermi SAK målinik 11-nik ajugaanikuuvoq, 39-28-mik. Massakkut 3-nngorniunnermi immikkoortut siulliit naammassinerani SAK 16-eraaqqavoq. Akuleriit 12-aaqqasut. Piareerpata corneri siggarpat immikkoortup aappaat aallartissaaq. SAK-kormiut aallartitsisussapput. Nummer 21, Isak Montes Skovgaard, nummer 11, Salik Efraimsen, nummer 17, Qillaq Kleist, nummer 2, Paul Bornhus, nummer 9, Marius Otto Fleischer, nummer 5, Minik Lennart Petersen, SAK-mi isersimasuupput. Målimiittoralugu Angutitsiaq Berthelsen. SAK-kormiut Paul Bornhus isertitseraluarpoq, kisianni målmandip annaappaa. Maannakkut Akuleriit mål pingasuinnanngortinnissaanut periarfissarsiorput. Qeqqani Ilannguaq A. Jensen tuniorasuuvoq. Nummer 10, Inuk Berthelsen, bakkimiilluni, taamatullu aamma Vitalius Lennert illuatungaani bakkimiippoq. Ilannguaq A. Jensen, Vitalius Lennert, Ilannguaq A. Jensen periarfissarsiorpoq, Inuk Berthelsenimut, Ilannguaq A. Jensen, Vitalius Lennert periarfissarsiorpoq, Inuk Berthelsenip fløjimiittumut 16-imut tunniussaa, kiasip isertippaa, taamaalilluni isertami aappassaa isertikkaalu, målinik kiassuaasut pingasunngorput, 13-16. Qeqqani SAK-kormiut periarfissarsiorput. Otto Fleischer. Iserteriakkamilu isertippaa pissiallariarluni. Taamaalilluni isertami tallimassaa isertikkaalu SAK 17-eraarpoq. Akuleriit periarfissarsiorput, Vitalius Lennert, Ilannguaq A. Jensen, Inuk Berthelsen aamma arsaq tunnginnerliortoorlugu SAK-kormiut tiguaat. Suluk. Otto Fleischer. Paul Bornhus Freimut, Qillaq Kleistimut, iserteriakkamilu. Målmandip attoqqissakkaluarlugu isertippaa. Minutsini marlunni anisinneqarpoq. Aatsaannguaq Akuleriinni anisinneqarpoq nummer 16, Norsaq Kortsen. Akuleriit maannakkut periarfissarsiorput, Ilannguaq A. Jensen, Vitalius Lennert, Ilannguaq A. Jensen, Inuk Berthelsen tuneriaraluarpaa kisiannili tuninerliortoorlugu. SAK-kormiut arsaq tiguaat, Paul Bornhus, Otto Fleischer, periarfissarsiortoq. Nammineq arsaq kapagikkaa. SAK-kormiut tigoqqeriasaarpaat. Taamaalilluni nummer 21, Isak Motzfeldt Skovgaard, isertitami aappassaa isertikkaalu SAK nitteneraarpoq målinik arfinilinnik siuarsimalerluni. Sikulerit periarfissarsiorput, qeqqani aqutsisuulersimavoq Vitalius Lennert, aammalumi Ilannguaq A. Jensen isertitseriaraluarpoq, kisiannili målmandip annaallugu anivoq. Maannakkut SAK-kormiut målinik arfineq-marlunnik siuarsinnaanissamut periarfissarsiorput. Aammalumi Otto Paul Bornhusimut tunniussaa Paulip iserteriaramiuk isertippaa. Taamaalilluni isertitami pingajussaa isertikkaalu SAK-kormiut målinik arfineq-marlunnik siuarsimalerput. Qeqqaniittuaravaat Vitalius Lennert, Inuk Berthelsen, Vitalius Lennert, Ilannguaq A. Jensen, Vitalius Lennert, Inuk Berthelsen periarfissarsiorpoq. Vitalius Lennertimut tunniullugu. Vitalius Lennert pisseriutigaluni periarfissaq atorlugu isertitseriarpoq. Taamaalilluni aamma isertippaa. Isertitami arfineq-aappassaat. 14-20. Paul Bornhus Haimut, Ilannguamut, Ilannguaq isertitserialersoq tigummineqarmat, Ilannguarlu Qillaq Kleist tigummineqarmat, maannakkut SAK-kormiut straffertussanngorput, Otto Berthelsen, Otto Fleischer. Iserteriakkani iluatsippaa, taamaalilluni isertitami arfinissaa isertikkaalu SAK 21-raarpoq, målinik arfineq-marlunnik siuarsimalerput. Ilannguaq A. Jensen periarfissarsiorpoq, Vitalius Lennert, Ilannguaq A. Jensenimut uterteqqillugu appakaappoq, aammalumi Ilannguaq A. Jensenip iserteriakkani isertippaa. Taamaalilluni isertitami pingajussaa isertillugu. Sikuleriit 15-eraartillugit. Otto Fleischer, Paul Bornhus, Otto Fleischer, SAK qeqqani aqutsisorivaa, tunuarisoralugu. Paul Bornhus, Otto Fleischer. Aap. Isak Motzfeldt Skovgaard, 30 periasaarnerani tunineqarpoq, aammalumi iserteriakkani iluatsillugu isertippaa. Isertitami pingajussaa isertikkaa, SAK 22-raarpoq. Ilannguaq A. Jensen. Vitalius Lennert, Paul Bornhusimit assersorneqarpoq. Teo Mikiki. Vitalius Lennert, Inuk Berthelsen, periarfissaq. Isertitseriaraluarpoq, kisianni målmandip annaappaa. Aammalu Iligiit tunniusseriarnerminni arsaq anisittoormassuk maannakkut SAK-kormiut periarfissarsiulerput. Otto Fleischer qeqqaniittoq, Suluk Efraimsen, Otto Fleischer, Paul Bornhus, Otto Fleischer, David Efraimsen, Paul Bornhus periarfissarsiulerpoq, Otto Fleischerimut, fløjimut. Minik Lennart Petersen alluarpallaarsimavoq. Taavalu kisianni kiinaatigut attorsimammagu Minik Lennart Petersen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Minik Lennart Petersen minutsini marlunni anisinneqarpoq. SAK ilaatigut angajua, atia taasoortarpara, aamma angajua SAK-mi unammisartorinikuugatsigu. Ilasiaq. Maannakkut Akuleriit periarfissarsiorput, Inuk Berthelsen. Vitalius Lennartimut, Vitalius Lennart. Aamma pisseriarluni. Aamma isertitseriaraluarpoq kisianni SAK-kormiut assersuinerminni titarneq tummaqqusaanngitsut tummaasimammassuk maannakkut. Akuleriit aallartitsineqarput, Vitalius Lennart fløjimut. Norsaq Kortsen iserteriakkani iluatsippaa. Taamaalillunilu isertitami siulleq isertikkaa. Akuleriit 16-ereerput. SAK-miut 22-eqaat. Maannakkut tallimaannaagallartut. Paul Bornhus, Otto Fleischer. Suluk Efraimsen, Otto Fleischer, Paul Bornhus. Periarfissarsiorpoq, iserteriarpaa, aammalumi isertikkaa. Paul Bornhus, isertitami sisamassaat isertikkaa, SAK-miut 23-ereerput. Akuleriit 16-ereertut. Norsaq Kortsen. Ilannguaq A. Jensen. Vitalius Lennert, Ilannguaq A. Jensen, Inuk Berthelsen. Ilannguaq. Suomi Kiki, Vitalius Lennert periarfissarsiorpoq. Aap, appakaanniarsarisoq. Tigummineqarpoq. Taamaattumik nummer 2, Paul Bornhus, SAK, minutsini marlunni anisinneqarpoq. Taamaalillutik SAK-miut sisamaannanngorallarput, marlunnik anisaasoqaramik. Aap, Norsaq Kortsen. Aap, isertitserialersoq aamma SAK-miunit asserneqarmat nummer 21, Isak Motzfeldt Skovgaard, minutsini marlunni anisinneqarpoq, taamaalilluni SAK-miut arsartuminni pingasunik anisimasortaqalerput. Nummer 16, Norsaq Kortsen, straffemi isertitseriakkani isertippaa, taamaalilluni isertitami aappassaa isertikkaalu. Nikingassutaasoq arfinilinninnanngorput. Maannakkut isertinneqarsimavoq Carl Christian Johansen, CC, Otto Berthelsen, Otto Fleischer. SAK-miut sisamanngortissimapput. Suli sisamaapput. Otto Fleischer. Assersorneqarmat. Otto Fleischer. Aap. Inuk Berthelsenip kiinaatigut Otto Fleischer eqqortuaramiuk minutsini marlunni anisinneqarpoq. SAK-miut suli periarfissarsiorput, Suluk Efraimsen, Carl Christian Johansen periarfissarsiorpoq, aammalumi ataatungaatigut isertikkaa. Carl Christian Johansen isertitami aappassaa isertikkaalu, SAK 24-ereerpoq målinik arfineq-marlunnik siuarsimalerluni. Vitalius Lennert, Ilannguaq A. Jensen, Vitalius Lennert periarfissarsiorpoq, appakaannermini aamma iserteriarpaa isertillugu. Vitalius Lennert, isertitami arfineq-pingajussaa. Aamma unammisarnerminni Vitalius Lennert isertitai arlalissuusarput. Maannakkut tassa arfineq-pingasut maannakkut maannamut isertereerpai. SAK-miut periarfissarsiorput, CC, Carl Christian Johansen iserteriakkani isertippaa. Isertitami pingajussaa isertillugu, SAK 25-ereerpoq. SAK-miut suli. Nummer 18, Percy Tedsen, iserteriakkani isertippaa, taamaalilluni isertitami pingajussaa isertikkaalu. Akuleriit 19-ereerput, SAK-miut tamakkerput, kisianni illuatungaani Akuleriit suli tallimaannaagallarput. Suluk Efraimsen, Marius Eliasen, Otto Fleischer. Suluk Efraimsen, Otto Fleischer, Paul Bornhus, CC, Carl Christian Johansen, Otto Fleischer, Richard Kleist, Paul Bornhus, Suluk Efraimsen. Aap, Isak Skovgaard, Moses Skovgaard, iserteriakkani isertippaa, taamaalilluni isertitami sisamassaa isertikkaa, SAK 26-ereerpoq. Maannakkullu Akuleriit tamakkerput, Inuk Berthelsen, nummer 10, isermat. Qeqqaniittoq Vitalius Lennert. Vitalius Lennert, Ilannguaq A. Jensen periarfissarsiorpoq. Kisiannili suluummik assersorneqarluni. Tio Mikiki. Ilannguaq A. Jensen, Vitalius Lennert, Inuk Berthelsen, Vitalius Lennert periarfissarsiorpoq. Inuk Berthelsenip iserteriakkani isertippaa. Taamaalilluni isertami aappassaa isertikkaalu. Akuleriit 20-raarput. SAK-miut periarfissarsiulerput. Nummer 5, Minik Lennart Petersen, isertinneqarpoq. Paul Bornhus, Otto Fleischer, Carl Christian Johansen, Isak Martin Skovgaard, Otto Fleischer, Paul Bornhus, pissilluni isertitseriaraluarpoq målit unilaaginnarlugit. Maannakkullu illuatungaani Akuleriit saassussipput. Vitalius Lennert periarfissarsiorpoq. Aap. Inuk Berthelsen appakaappoq, taamaalilluni iserteriakkani isertippaa. Isertitami pingajussaa isertikkaa, Akuleriit 21-raarput. SAK periarfissarsiorpoq, qeqqaniittorivaat Otto Fleischer aqutsitoralugu. Paul Bornhus, Otto Fleischer. Carl Christian Johansen, Paul Bornhus, CC, Otto Fleischer, periarfissarsiorpoq. Aap, tunniunnersioraluaraa. Ilannguaq A. Jensen, SAK-miut tigugaat. Isak isertitseriaraluarpoq, kisianni målmandip annaappaa. Ian Kreutzmannip. Akuleriit maannakkut periarfissarsiorput. Inuk. Vitalius. Ilannguaq. Inuk Berthelsen, Vitalius Lennert, Ilannguaq A. Jensen periarfissarsiorpoq. Vitalius Lennert, sineriaraani isertitseriaraluarpoq kisiannili. Tigorpippaa SAK-miut titarneq tummarneqaqqusaanngitsoq tummarlugu illersuimmata Norsaq Korsen strafferluni isertitserialerpoq. Aammali iserteriakkani uniulaarlugit målit attoqillappaa stolpi anisillugu. SAK-miut maannakkut målinik arfinilinnik siuarsinnaanissaminnut maannakkut periarfissarsiorput. Qeqqaniittoq Otto Fleischer. Paul Bornhus, Otto Fleischer. Paul Bornhus, Otto Fleischer. Paul Bornhus, Isak Ranu periasaartoq, tunineqaraluarpoq Isak iserteriakkani isertinngitsoorlugu. Målmandip annaappaa. Nummer 14, Kai Peter Pommerstedt, iligiinni isertinneqarpoq. Fløjimullu maannakkut inissippoq Inuk Berthelsen. Vitalius Lennert, Norsaq Poulsen aamma isertinneqarsimavoq. Norsaq periarfissarsiortoq. SAK-miut assersuisuisa assersorpaat. Vitalius Lennert, Inuk Berthelsen, Vitalius Lennert, Norsaq Poulsen periarfissaq. Vitalius Lennert, pisiallariarluni isertitseriaraluarpoq, kisiannili stolpiinnarluni. SAK utersaartoq, SAK-miut tiguaat. Aamma. Aap. Christoph Kleistip, CC, Carl Christian Johansen, tunigaa, CC iserteriarluni, iserteriakkani iluatsippaa. Aamma Carl Christian Johansenip isertitami sisamassaat isertikkaa. SAK-miut 27-raarlutik. Minutsit 16 sinnilaarlugit unamminerup aappaa ingerlareersoq. Norsaq Kortsen periarfissarsiorpoq. Angusiaallannialakkaluarpaa. SAK-miut maannakkut saassussipput. Paul Bornhus. Christoph Kleist. Isertitami qulingiluassaat SAK 26-raarpoq. Team timeout. Akuleriit. Aap, Akuleriit timeouternerat naammassisimalerpoq, piareeriarpata. Dommeri siggarpat unammineq aallarteqqissaaq. Nummer 16, Norsaq Kortsen, aallartitsivoq. Inuk Berthelsen, Ilannguaq A. Jensen. Norsaq Kortsen, Ilannguaq A. Jensen. Inuk Berthelsen qeqqatuaani tuneraasunngorpoq. Ilannguaq A. Jensen, Inuk Berthelsen, Vitalius Lennert, Inuk Berthelsen, Ilannguaq A. Jensen periarfissarsiorpoq fløjimut. Norsaq Kortsen isertitseriaraluarpoq kisiannili uniuinnarlugit målit. Anisoq SAK-kormiut arsaq tiguaat. Målinik arfineq-pingasunit siuarsinnaanissaminnut periarfissarsiorpoq. Otto Fleischer. Qeqqani aqutsisuulluni tunioraasoq. Christian Johansen. Otto Fleischer. Paul Bornhus. Otto Fleischer. Carl Christian Johansen. Isak Morten Skovgaardimut. Otto Fleischer. SAK-kormiut periarfissarsiorput. Paul Bornhus. Qanormita appakaateriarpoq. Stregimut tunniullugu. Aammalu stregi miittup Qillaq Fleischer, Qillaq Fleischerip iserteriaraa målmandi annaakkaluarpaa kisianni isertitserialersoq. Arlaatigut Akuleriinninngaanniit pisoqarsimammat taava nummer 10, Inuk Berthelsen, minutsini marlunni anisinneqarpoq. Norsaq Kortsen, Vitalius Lennert tunigaluarpaa kisianni tunniunnerliortoorlugu arsaq avammut anivoq. Taamaalilluni SAK-kormiut isertitsinissaminnut periarfissarsiulerput. Otto Fleischer, Carl Christian Johansen, Otto Fleischer, Paul Bornhus, Otto Fleischer, Carl Christian Johansen, Otto Fleischer, Paul Bornhus, iserterialersoq Vitalius Lennertip assermagu arsaq animmat SAK-kormiut. Nummer 24, tassalu Sakius Hansen isertinneqarsimavoq, fløjimiitinneqarluni. Otto Fleischer stregimut, Qillaq Fleischerimut iserteriassaq. Iluatsippaa, isertitami. Qulissaat isertillugu, SAK 29-raarpoq. Akuleriit, Ilannguaq A. Jensen, Vitalius Lennert periarfissanik isertitseriaraluarpoq. Vitalius Lennert arsaq tigoqqippaa utersaarnerani, Ilannguaq A. Jensen periarfissarsiorpoq. SAK-kormiunit assersorneqarpoq. Norsaq Kortsen, Vitalius Lennert. Ilannguaq A. Jensenip Jesse Saxenimut tunniussaa iluatsippaa isertillugu. Taamaalilluni 22-raartillugit. Akuleriit. Akuleriit maannakkut tamakkerput, illuatungaani SAK-kormiuni nummer 9, Otto Fleischer. Kaassussinermini iluatsittuvoq, taamaalilluni isertitami. Arfineq-aappassaa isertikkaalu SAK 30-raarpoq. Maannakkut Inuk Berthelsen isertinneqarsimavoq. Vitalius Lennert, Ilannguaq A. Jensen, Vitalius Lennert, Inuk Berthelsen, Vitalius Lennert, Tjørg Nikiki, Ilannguaq A. Jensen, Vitalius Lennert, periarfissarsiorpoq, Ilannguaq A. Jensen, aamma appakaatillunilu, iserteriakkani, toqqakkalluni isertippaa. Isertitami sisamassaa isertikkaalu. Akuleriit 23-raarput. SAK-kormiut periarfissarsiorput, Paul Bornhus, Otto Fleischer, Carl Christian Johansen, Otto Fleischer. SAK-kormiut 30-miittut marlunngorput. Aammalu Qillaq Kleistimut tunniunneqartoq. Qillaq. Anngitsuulaarlugu Vitalius Lennert. Saassussigaluarpoq måleriarlunilu kisianni iluatsinnagu. SAK-miut maannakkut periarfissarsiulerput målinik arfineq-pingasunik siuarsinnaanissaminnut. Karl Christian Johansen. Otto Fleischer. Qeqqani aqutsisooq Paul Bornhus. Otto Fleischer, Karl Christian Johansen. Paul Bornhus, periarfissarsiorpoq. Karl Christian Johansen, Otto Fleischer. Karl Christian Johansenip. Otto Fleischer, tunniuteqarnini iluatsikkamu. Appakaarpoq, iserteriakkanilu isertillugu. Naammagittuni isertitami tallimassaat isertikkaalu. SAK 31-qaarpoq. Vitalius Lennert, Ilamo A. Jensen, Vitalius Lennert, Inuk Berthelsen, Vitalius Lennert, Timo Kiki, Ilamo A. Jensen, periarfissarsiorpoq. Vitalius Lennertimut, aammalumi Vitalius Lennert, kusanavissumik appakaarpoq, iserteriakkanilu isertillugu, taamaalilluni isertitami qulingiluassaat Vitalius isertippaa, maannakkullu team timeout SAK-mut. Aap, SAK-miut team timeouternerat. Piffissamut. Piffissaq naammatsimmat. Unammineq erniinnannguaq aallartissaaq aammalumi aallartippoq. Isak Martusgaard aallartitsoralugu. SAK periarfissarsiorput. Attaveqaatitsigut maannakkut ajunngitsumik inissisimarpaluppoq qujanartumik. Aap. Akuleriit arsaq tigumivallaarsimavaat. Taamaattumik illuatungaani SAK-miut arsaq tiguaat. Periarfissarsiorput Paul Bornhus, Otto Fleischer, Otto Fleischer silataaniit isertitseriaraluarpoq kisiannili Iligiit assersuisuinit assersorneqarluni. Aap, nummer 16, Norsaq Poulsen. Isertitami pingajussaa isertippaa. Akuleriit 25-raartillugit. SAK-miut periarfissarsiorput. Karl Christian Johansen, Otto Fleischer, Paul Bornhus, Otto Fleischer, Paul Bornhus. Karl Christian Johansen, Paul Bornhus. Karl Christian, Sisi, periarfissarsiorpoq. Paul Bornhus appakaappoq, aammalumi iserteriakkani isertippaa. Taamaalilluni isertitami tallimassaat isertikkaalu SAK 32-raarpoq. Akuleriit maannakkut periarfissarsiorput, qeqqani tunioraasoq Vitalius Lennert. Ilannguaq A. Jensen, Vitalius Lennert, Inuk Berthelsen, Vitalius Lennert, Inuk A. Lennert, Norsaq Kortsen. Periarfissarsiorpoq. Tunumut Ilannguaq A. Jensenimut, Vitalius Lennert, Inuk Berthelsen. Stregimut tunniuteriaraluakkani iluatsinngitsoorpaa, SAK-miut arsaq tiguaat, maannakkullu Sakius Hansen. Isertitseriaraluarpoq. Målilli qulaatiinnarlugit. Akuleriit saassussipput, Vitalius Lennert, Inuk Berthelsen periarfissarsiorpoq. Vitalius Lennert, Ilannguaq A. Jensen, Vitalius Lennert, Inuk Berthelsen, Vitalius Lennert, Ilannguaq A. Jensen, fløjimut. Norsaq Kortsen pisarnernisut ajunngivissumik iserteriakkani isertippaa. Taamaalilluni isertitami sisamassaat isertikkaalu Akuleriit 26-eraarput, SAK-miut 32-eqasut. Otto Fleischer qeqqani SAK-mi. Qutsukkiin tunioraassuuq. Paul Bornhus. Otto Fleischer. Otto Fleischer periarfissarsiorpoq appakaalluniluunniit. Iserteriakkani isertippaa. Taamaalilluni isertitami arfineq-pingajussaat isertikkaalu SAK 36-eraarpoq. Inuk Berthelsen. Periarfissarsioraluarpoq SAK saassusseriasaarpoq. Aammalumi Sakius Hansenip. Iserteriakkani ajunngivissumik isertillugu. SAK 34-eraarpoq. Akuleriit periarfissarsiorput, Ilannguaq A. Jensen isertitseriakkani iserteriarnera iluatsippaa. Taamaalilluni isertitami tallimassaat isertillugu. 27-eraarput. CC, Karl Christian Johansen, Otto Fleischer, Paul Bornhus, Otto Fleischer, CC, Paul Bornhus, Otto Fleischer, periarfissarsiorpoq, stregimut, Isak Motzfeldt Skovgaard, iserteriakkani isertimmagu. SAK-miut 35-eraarput. Maannakkullu Iligiit periarfissarsiulerput, Ilannguaq A. Jensen, Vitalius Lennert, Norsaq Kortsen, Ilannguaq A., imaluunniit Vitalius Lennert, Norsaq Kortsen, Vitalius, Ilannguaq A. Jensen periarfissarsiorput fløjimut. Niuppaa, tassalu William Sigurdsenip iserteriakkani isertillugu isertaasa aappassaat. 28-eraarput Iligiit. Akuleriit maannakkullu SAK-mi isertinneqarpoq nummer 4, Miki Christiansen, fløjimiisinneqarnerluni. Otto Fleischer, qeqqani SAK-miuni suli aqutsisooq. Paul Bornhus periarfissarsiorpoq. Otto Fleischer. Paul Bornhus. Periarfissarsiorpoq. Miki Christiansenip iserteriakkani isertinngitsooraa, målmandi annaappaa. Vitalius Lennert periarfissarsiorpoq. Aammalumi Ilannguaq A. Jensen pinnivaa, kisiannili William Sigurdsenip iserteriakkani isertikkaalu. Akuleriit 29-eraarput, SAK-miuni målmandi paarlaassimavaat, isertinneqarsimavorlu nummer 12, Hans Otto Kielmann. Suli SAK-mi aamma isertinneqarsimavoq, kiisalu aamma nummer 7, Miuk Johansen, fløjimut inissinneqarluni. Taakkua uani unamminerni isersimapallaanngitsut isertinneqarput. Isak Motzfeldt Skovgaard iserteriakkani iluatsinngikkaa. Akuleriit saassussipput, Ilannguaq A. Jensen periarfissarsiorpoq. Vitalius Lennertimut, Norsaq Kortsen. Anormiguuq periarfissarsiorpoq. Aammalumi isertingajaavippoq, stoppiinnarluni. SAK-miut arsartinnguaat. Team timeout SAK-mut. SAK-miut team timeout. Team timeout. Maannakkut naammassivoq. Nammineq aallarteqqinneqarpoq SAK-mi isertinneqarsimavoq nummer 15, Malik Jensen, qeqqani inissillugu. Otto Fleischer, qanoq inissippoq. Tunniunnersiorpaa Isak Markus Skovgaardimut. Vitalius Lennartip arsaq tigoriasaarlugu. Saassussigami isertippaa. Aammalu Otto Fleischerip Miuk Johansenimut tunniuteriaraa iluatsinngitsoorlugu. Illuatungaani SAK-miut iluatsippaat. Aamma kisianni Isak Morsvig Skovgaard iluatsinngitsoorlugu. Soorluuna. Aap. Nummer 18, Percy Jensen, isertitsivoq, isertami tallimassaat isertikkaalu. Akuleriit. Otto Fleischer, SAK 37, isertitsivoq, taamaalilluni aamma. Isertami tallimassaat isertikkaa, unammineq naammassivoq. SAK nummer 3-nngorput. Aamma nukappissani. Nummer 4-nngorlutik Akuleriit. Maannakkut tassa unammineq naammassivoq, SAK 3-nngorluni bronzennappoq, Akuleriit 4-nngortut, unamminerat ajunngitsumik ingerlavoq. Qutsavigaagut aamma peqataammata. Nuannaraluannarpoq aamma isiginnaarlugit, kisianni aamma tulliuttut finalertussat nuannissapput isiginnaarnissaat, taakku aamma qularnanngitsumik sukasimaarnerit ingerlakkumaarput. Tassalu unamminerit finalit ingerlanneqassapput. Ingerlanneqassapput. Pingasut qeqqanut. Aap, unammisut tamarmik. Akuleriit SAK-miullu isiginnaartuminnut qujapput. Unammineq tulliuttoq. Tassalu finalit aallartinnissaat niviassat pingasut qeqqanut finalernerat aallartissaaq. Unikkassalaarpugut. Sukkatsilerpoq. Sukkatserujussuarluni. 24 internet maanna Narsami, Maniitsumi Sisimiunilu pisiassaalerpoq. Tusass!